Welcome to Ngqo Sharp I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click that subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngqo Sharp I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, TS Galaxy 0. Bhuti, unjani? Ngiyaphila, kunjani futhi? Ngiyaphila man. Ufila kanjani egame namhlanje? Yeyi, webhuti, kuwo wonke nje amagame nje ukuthi ngisenjalo nje ngilo ngibhoshisa abantu. Awungitshele nje, ucoach nje unemidlalo nje eminti nje ewu-9 angikashayi phansi ngekhwapha. Ngithi mina unjani ukufutha kohola mthuthu lapho, ngoba phela sengingale ngike ngasho ngathi phela mina hayi ngiyaboshisa. Anginayo inkinga mfowethu nokuthi abantu behlezi bebhosha. Angishayi ngigile, kuzovela mfowethu nginekulu efrijini mfowethu. I-Pirates mfowethu ufuna bayibhasobha nawuza ngayo mfowethu, ungezi ngawo. Ngithi kuye kuthiwa mfowethu ungezi ngongcobo, ungezi ngomapholoba. Befanele mfowethu bese ngathi mfowethu okhathithe, uyabona, bebheko mfowethu, uyabona, ongobe bethi take a look, uyangithola mfowethu. Mfowethu, yayibona i-Pirates mfowethu iyajabulisa mfowethu. Uyabona nje uba i-Pirates yenza kanje mfowethu, iyefana nokuthi ngithole unkosikazi omamelayo. Nangithi inkosikazi athi baba, nangithi inkosikazi kugula lathi baba ngizokuthinta la. Yangibona manje mfowethu, angidli, ngidla nje kanye mfowethu iqanda elilodwa. Nangike ngadla amabili sengidla i-TS Galaxy, nangingedla amathathu kuya phezulu sengidla i-Kaizer Chiefs. Angikhulumi ngama sengidla 4 kuya ku-7 sengidla yini alu angazi alu 1 1 alwande noma alu iloli loli, hey hey, ilalu leli ile ile le. Le ndaba yamaqanda ibuyaphi? Mana abasangibuzi ngamaqanda ngoba ngithi ngikhandele hola mthuthu. Ngifike na abanye ngibahanikile manje ukuthi bayokhulisa, kuyofika kuchamisela iy'khukhukazi ey'mbili, abanye bayochamisela nga-3 nga-4 amaqanda. Basangibuzi ngoba bayitholile impendulo ukuthi ngikhande bona ohola mthuthu, amaqanda ohola mthuthu ke ngiyifama, uyangithola mfowami? Ngiyifama mfowami, ngumlimi mfowethu ofuya iy'nkukhu mfowethu. Hola Mthuthu. Hola mthuthu. Siyabonga la Mthuthu. Ah, sibonga mfowami. Dankie. For your soccer updates, visit www.ngcobo2010sharpi.com.